Мӧд лун ми восьлалам Будапештті. Талун ми кӧсъям вуджны Буда да мӧдны Обуда ланьӧ. Буретш сэні карлӧн важджык юкӧныс. Дунай пӧлӧн мунігветлігӧн ми казялім зэв уна пос. Пётефи, Арпада, Эржебет. Ставыс пӧ тані ӧкмыс пос. И быдӧнлӧн аслас ним и аслас история. Быдӧн кузя позьӧ вуджны, медым видзӧдны кар вылӧ ӧтар-мӧдар боксянь. А со нимыштӧм Дунай вывса медводдза пос, сійӧс лэптылӧмаӧсь 19-ӧд нэмын на. Буретш тайӧ поскыс коркӧ йитіс Буда да Пешт каръяс. Тайӧ поскыс новлӧ Иштван Сеченьилысь ним. Миян чайтӧм серти, тайӧ медмича поскыс. Пос вылӧ пыртӧдз ӧтар-мӧдар боксянь миянӧс паныдалӧны левъяс. Тані мукӧддырйи туристъяслысь ӧчередь пӧ артмӧ. Быдӧн кӧсйӧ фотографируйтчыны накӧд. Пос 380 метра кузьта. Восьтӧмаӧсь сійӧс 1849-ӧд воын. Сэки поскыс ӧтвывтіс Буда, Обуда да Пешт каръяс. А сӧмын 30 во мысти лоис ӧти кар — Будапешт. Иштван Сеченьи вӧлӧма Венгрияса князьӧн да Венгрияса реформаторӧн. Вель уна вын пуктӧма, медым Венгрияын заводитісны вӧчны бур туйяс да кӧсйӧ вӧлі ӧтувтны куим карсӧ ӧтиӧ. Вылісянь тыдалӧны Дунай вывті мунысь катеръяс. Быдсямаыс. Ичӧтджыкъяс и ыджыдджыкъяс. Мукӧд вылын тырыс йӧз. Да и весиг эм бассейн. Медым аддзывны Будапешт вылісяньыс, колӧ кайны гӧраӧ. Буретш сэні сулалӧ унаысь уна памятник, музей да быдсяма вичко. Выліӧ позьӧ кайны Шикло нима фуникулёр отсӧгӧн, кодӧс лэптылӧмаӧсь 19-ӧд нэмын на. Тайӧ рельсъяс кузя ветлысь ичӧтик вагонъяс. Шуӧны, тайӧ пӧ мирын медся важ фуникулёр. Ми шуим кайны подӧн да нӧшта на видзӧдны Дунай мӧдлапӧв. Кайигӧн паныдалім кык мужичӧйӧс. Найӧ мичмӧдӧны кайӧнін, шырӧны, мольӧдӧны кустъясысь забор. Зэв радпырысь варовитісны финн-йӧгра телевидениекӧд да корисны на гижны, висьтавны, кор петас программа, мед видзӧдлыны ас выланыс. Буракӧ, оз быд лун найӧс снимайт суйӧр сайса телевидение. Hát évente kétszer kellene. Évente kétszer. Aha. Hát ez régen nem volt, most évek óta nem volt vágva. Ми кыкысь вонас тайӧс шырлам. Со ӧд ӧдйӧ быдмӧ. Ми тані орччӧн оламӧ. Корисны отсавны, вӧчам, мед мича лоӧ. А ми каям водзӧ. Тайӧ стрӧйбасӧ шуӧны Рыбацкӧй бастионӧн. Тайӧ бастионын некор ньӧти салдат эз служитлы. Шӧр нэмъясӧ бастион пыдди вӧлӧма чери вузалан рынок. Сыысь и артмӧма бастионлӧн нимыс. А асьсӧ Искарсӧ лэптылӧмаӧсь 19-ӧд нэмын. Тайӧ зэв ыджыд да мича еджыд Искар. Вывланьӧ видзӧдӧны сизим мича башня. Ми кайим Рыбацкий бастион видзӧданінӧ, буретш татчӧ воӧ быд морт, коді локтӧ Будапештӧ, сы вӧсна мый тасянь кӧ видзӧдны Пешт да Дунай вылӧ, карыс зэв мича, ю зэв мича. Буретш татчӧ волывлӧны гозъяӧс свадьба лунӧ, тайӧ традиция. Рытъяснас пӧ тані тшӧтш жӧ гуляйтӧны том йӧз. А луннас унаысь уна турист, весиг сувтны некытчӧ. Бастионлӧн изкытш вылын сулалӧ Матьяш король нима вичко. Матьяшӧс Венгрияын зэв ёна пыдди пуктӧны. Сійӧ вӧлі меценатӧн да бур веськӧдлысьӧн. Тайӧ зэв тӧдчана Венгрияса храм. Буретш тайӧ вичкоас вӧлі венчайтчӧны корольяс. Тшӧтш жӧ и Матьяш король кыкысь венчайтчылӧма. Вичко зэв мича, вевтыс мичмӧдӧма югыд гӧрд черепицаӧн. Лэптылӧмаӧсь стрӧйбасӧ 13-ӧд — 15-ӧд нэмъясӧ. Сэк Венгрия веськавлӧма Турция улӧ, храмысь вӧчлӧмаӧсь мечеть. 17-ӧд нэмын вичко босьтлӧмаӧсь ас киас иезуитъяс. Артмӧ, мый храм зэв унаысь вежлалӧмаӧсь. И сӧмын 19-ӧд нэмын сійӧс реставрируйтӧмаӧсь да сійӧ лоӧма сэтшӧмӧн, кутшӧмӧн ми аддзам талун. Воддза юкӧнын ми висьталім Вежа Иштван нима вичко йылысь. А со тані Вежа Иштванлы памятник. Сійӧ сэтшӧм жӧ озыр да быдторнас мичмӧдӧма, кыдзи и мукӧд Будапештса озыр йӧзлы памятникъяс. Дунай бердын ветлігмоз унаысь уна быдсяма памятник син улӧ веськавліс. Ставыс, дерт жӧ, мед чуймӧдны туристъясӧс. Быдӧн видзӧдӧ, фотографируйтчӧ. Но со тайӧ аппаратыс миянӧс медводз збыль ёна чуймӧдіс. И чайтсьӧ, эз сӧмын миянӧс. Став ветлысь-мунысь татчӧ сувтлісны. Весиг ӧчередь бара артмӧма. Быдӧн босьтӧ да пысалӧ юр вылас наушник да фотографируйтчӧ. Миян Любӧ жӧ лоис тшӧтш жӧ матыстчим видзӧдлыны, мый тайӧ татшӧмыс, да кывзыштны. А ті гӧгӧрвоинныд, мый тайӧ да мыйла колӧ? Ми эгӧ жӧ дзик пыр. Вӧлӧмкӧ, тайӧ акустическӧй локатор. Медводдза татшӧм аппаратсӧ вӧлі думыштӧмаӧсь да вӧчӧмаӧсь медводдза мировӧй война дырйи, медым кывны вылын лэбысь самолётъяс да стӧча гӧгӧрвоны, кӧні найӧ лэбӧны. Но талунъя карын сы мында шы кылӧ, мый ми тӧлкӧн збыль нинӧм эг и кылӧй, сӧмын кутшӧмкӧ жуньгӧм. Чайтсьӧ, карыслӧн шыясыс. Тайӧ памятник бердын аддзим пуксянін, лабич. Но зэв кузь. Ми мунім сы дорті матӧ километра мында. Мем чайтсьӧ, тайӧ медкузь лабич, дзик помасьлытӧм. А со татшӧм серамбана серпасъяса автобусъяс ветлӧдлӧны кар пасьта. Гижӧдъяс корӧны туристъясӧс мунны накӧд видзӧдлыны Будапешт да корсьны жирафӧс. Татшӧм автобус вылӧ билет ньӧбӧм бӧрын позьӧ ветлыны сійӧн лун чӧж. Кӧні окота сувтны, гуляйтыштны, а сэсся мӧд сувтланінын пуксьыны да мунны водзӧ туристъяслы маршрутъясӧд. Воим Эржебет поскӧдз. Сылӧн помын гӧра йылын сулалӧ вежа Геллертлы памятник. Геллерт вӧлӧма вичко служитысьӧн. Сійӧ служитлӧма вежа Иштванлӧн кадӧ. Казьтыштам, тайӧ медводдза Венгрияса король. Геллерт вӧлӧма Иштван пилӧн велӧдысьӧн. Король кулӧм бӧрын язычникъяс босьтӧмаӧсь бӧчка, кисьтӧмаӧсь сэтчӧ кӧрт тув да сюйӧмаӧсь Геллертӧс. А сэсся гӧгыльтӧмаӧсь бӧчкасӧ гӧра вывсянь. Буретш тайӧ гӧрасяньыс, кӧні сулалӧ Геллертлы памятник. Да и гӧраыс тшӧтш новлӧ вежалысь ним. Гожӧмын Геллертлӧн памятниксянь улӧ киссьӧ ва. Татчӧ волывлӧ уна турист. Дунай пӧлӧн мича и луннас, и войнас. Гожся шоныд рытъясӧ Дунай берегӧ чукӧртчӧны том йӧз. Буретш тадзи прӧст кад тані коллялӧны студентъяс. Шойччӧны, сёрнитӧны, кывзӧны радейтана сьыланкывъяс. Нӧшта видзӧдӧны войся кар. Ӧд кор пуксьӧ шонді, Дунай пӧлӧн став стрӧйба югзьӧдӧны унаысь уна биӧн. Тайӧ кадӧ карлӧн аслыспӧлӧс мич. Гежӧда Геллерт гӧра вывсянь лэдзалӧны салют. Миянлы со мойвиис, буретш миян локтӧмӧ тані паныдалісны Вежа Ласлолы сиӧм лун. Сылы сиӧмӧн тайӧ рыт помалісны салютӧн. Будапешт. Тайӧ карсӧ, дерт, он вермы видзӧдны кытшовтны кык лунӧн, кыдзи вӧчим ми. Но век жӧ ми кӧсйим петкӧдлыны медся тӧдчана инъяс да нӧшта сійӧс, мый йылысь абу гижӧма ӧтуввезйын да оз быдӧн вермы аддзывны.